Nyob zoo na yom, nyob zoo rau kuv tsoom me phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuj yog hnub tim 19 yom, lub 6 hli ntuj xyoo 2024 na. Hnub no kuj yog nyob thiab xwb ces yom, los tso kuv cov qaib rau peb sawv daws tau saib los yog tias mloog ua kev lom zem na, kom txhob laj nyob yom. Mloog na yom, seb muaj tus nrog kuv nyiam cov lau qaib qua no na. Xub no ces neb xab phob yom, xub no yom, neb xab phob cov dab pob ntseg xwb na, neb xab phob hu khaum na. Tus lau los dab pob ntseg, ho cov poj los dab pob ntseg yom. Cia txog thaum me nyuam loj seb ho puas dab pob ntseg na. Cov poj no ces puav leej dab pob ntseg tas tus na cov poj no. Zaum no tseem puag saum ze saud yog ob tug na, ho ib tug twb daug los yog ib tug yom, tseem tshuav ob tug no. Ob tug ntawm no ces ib tug twb nteg qes na, ib tug nteg tau no mo yog peb lub lawm ib tug na, tseem tshuav ib tug tseem tsis tau nteg na. Cov no cov ntsuag hlau phaum hlob ces twb luaj li no tas na, ntsuag hlau phaum hlob yom. Ces tus hauv ntej no ces nws muaj nws txiv na, tus hauv ntej no yom, muaj nws txiv lawm. Cov ntawm hauv ntej no nws muaj tag nrho yog peb tus na, cov ntawm hauv ntej no muaj plaub tus tiam sis mas tus poj muab tua noj lawm tus poj na. Tseg kiag cov lau yom, vim rau qhov tus poj no lawv muab nqi qis dhau lawm ces tsis kub qhaj huam ham ces muab tua noj na tus poj. Tseg kiag cov lau xwb yom. Muaj peb tug lau twb luaj li no tas na. Cov lau no, ib tug ces twb qua qua lawm ib tug na. Thiab cia siab tias phaum ntxov no yuav tham dib na cov no yom. Xab qaib no mas tsis tag zog na, xab qaib no yom. Yus cais tham mab xaj ces tsis tshua laib na, cais tham mab xaj no yom. Yog tias cais tham mab xaj na muaj me nyuam yaus me los yog tias muaj poj niam ces tseem tsam ncaws poj niam na. Ces tau ua vaj cais xab phoj li no xwb na. Mloog na yom, mloog, kuv mloog seb ho puas muaj neeg nrog kuv nyiam na, tus lau no qua yom. Kuj qua ntog thiab xav tau zoo kawg nkaus li na. Kuv li kuv nyiam cov qaib qua tsuag tsuag li no na yom. Cov qaib qua tsuag tsuag li no thiaj li dib thaum laus zog los thiaj tseem dib tau na. Tus lau no mas hawj tag zog li tus lau no. Caum poj thiab hawj tag zog li. Tus lau no kuj loj tsawv thiab tus lau no yom. Tsis tshua daj heev, nws muaj zis liab tus lau no. Cia kom txog hnub vas thib 23 no rau kuv mam li mus thaij kuv cov qaib qus los yog cov me nyuam qaib ib rau peb saib na. Kuv cov me nyuam qaib qus kuv twb ntes los tau yus muaj peb lub hlis no na, tiav poj tiav twm pob nkauj pob laus tas lawm yom. Tshwj xeeb tshaj ntawd nws yog tib cov dawb dawb pob ntseg xwb na, cov me nyuam nkauj qaib qus ntawd. Tham mus tham dua na, yom, rov qab tham txog kuv cov me nyuam ntsuag hlau qaib qus na. Twb ntes los tau peb lub hlis no na yom. Txog vas thib, tus pem no tais cas, ntxhais tus sab pem no tais, dhau tus pem no. Dab tsi os? Li ntawd xwb na yom, los ntsib peb sawv daws li no xwb na kwv tij phooj ywg na. Yog leej twg ho nyiam kuv cov qaib thiab los ho mus caum kuv, nyiam tus twg los ho noog tau na.